Buen día para todos. Mi nombre es Sandra Nieto, soy cirujana oral y maxilofacial y el día de hoy vamos a hablar un poco acerca del bruxismo. Es muy frecuente que los pacientes que asistan a mi consulta se quejen de dolor de cabeza, dolor de oído, dolor en la región del cuello o dolor dental y refieran cansancio a nivel de la región de la cara, principalmente en horas de la mañana apenas se despiertan. Cuando yo realizo el examen clínico voy a encontrar generalmente dolor al examinar la región de la articulación temporomandibular, que es esta zona, y a nivel de los músculos de la masticación. Al examinar en la cavidad oral, o sea, internamente, puedo encontrar desgastes en los dientes o fracturas en algunas de las estructuras dentarias o de las restauraciones dentales que se han realizado previamente. Todos estos son signos y síntomas de que el paciente está apretando los dientes o está bruxando. Para este tipo de casos, yo sugiero realizar una placa neuromio-relajante. Esta placa es un dispositivo que vamos a colocar por lo general en los dientes superiores y que se va a utilizar generalmente en la noche y cuya función es disminuir el trauma que se genera durante estos periodos de apretamiento o de bruxismo. Estos periodos generalmente son inconscientes, el paciente no se da cuenta y pueden ser en la noche o cuando se realiza alguna actividad durante el trabajo que genere tensión. Existen casos en los cuales el apretamiento dental es muy severo. En estos casos es necesario complementar la utilización de la placa relajante con la aplicación de la toxina botulínica. Esta toxina botulínica es una proteína la cual tiene como función generar un efecto en la intensidad de la contracción del músculo de la masticación, haciendo que esta contracción sea menor. Esto hace que el bruxismo mejore sustancialmente. Si piensas que puedes estar apretando los dientes o presentando bruxismo, ven y consulta conmigo. Realizaremos un diagnóstico y un plan de tratamiento adecuado para tu caso. Sígueme en mis redes sociales que aparecen aquí. Activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subo nuevos videos y no olvides suscribirte. Bueno, espero haber aclarado alguna de las dudas que puedas tener sobre este tema. Gracias y un feliz día.